Kegiatan penelaahan wan aspirasi warga DPRD Banjarmasin tahun 2020 nang diselenggarakan salawas 2 hari mulai 22 hingga 23 April 2020 dilakukan dengan sistem secara bergantian antara anggota dewan untuk menghadapi konstituennya masing-masing. Dikarenakan penyelenggaraan reses kali ini di tengah mewabahnya virus corona di Kota Seribu Sungai. Informasi atau Kegiatan penelaahan wan aspirasi warga DPRD Banjarmasin tahun 2020 nang diselenggarakan selawas 2 hari, mulai 22 hingga 23 April 2020, dilakukan dengan sistem secara bergantian antara anggota dewan untuk menghadapi konstituennya masing-masing. Dikarenakan penyelenggaraan reses kali ini di tengah mewabahnya virus corona di Kota Seribu Sungai ini. Dalam kesempatan ini ada tiga urang wakil rakyat, yaitu Dedi Sopian dari fraksi PKB, Gusti Yuli Rahman dari fraksi Demokrat, wan Rinda Herliani dari fraksi PAN secara bersamaan menemui konstituennya di Aula Kecamatan Banjarmasin Barat jelang tengah hari Kamis 23 April 2020. Dalam kesempatan ini, salah seorang konstituennya mengeluhkan mengenai pendataan urang miskin nang dinilai masih belum sesuai dengan fakta nang ada di lapangan. Dinas Sosial itu urut KP di lingkungan kami, khususnya di wilayah Kelurahan Pelabuhan, terkadang banyak yang salah sasaran, banyak yang salah sasaran. Dan saran saya, alangkah baiknya dari dinas terkait, contohlah seperti Dinas Sosial, kalau bisa dan lebih baiknya langsung turun ke lapangan, survei langsung di TKP. Karena ini sudah banyak yang salah-salah sasaran. Mungkin tidak di tempat saya aja, di RT 14 banyak yang salah. Anggota DPRD Banjarmasin Barat, Dedi Sopian, wayah ditakuni Prima TV usai reses memadahakan adanya keluhan masih adanya salah sasaran bagi warga nang telah menerima bantuan dari pemerintah kota, nantinya akan disampaikan pada instansi terkait. Politisi PKB ini pun menegaskan bila reses ini kada hanya menyerap aspirasi warga, namun jua memberikan pemahaman mengenai mulai diberlakukannya pembatasan sosial berskala besar atau PSBB di Banjarmasin. Dedi Sopian pun meminta pemerintah turut memberikan bantuan berupa alat pelindung diri pada warga, terutama masker, karena anggota dewan pun sudah membagikan ribuan masker kepada warga. Ya, tadi tugas kita ya melakukan reses, artinya kita memberikan edukasi kepada warga Kecamatan Banjarmasin Barat terkait dengan masalah virus COVID-19, dan kita juga menampung aspirasi-aspirasi mereka, yang mana mereka juga banyak, apa, menyampaikan bahwa ada permasalahan data di lapangan terkait masyarakat yang sebenarnya berhak dan tidak berhak. Artinya ini menjadi PR kami sebagai DPRD bersama dinas terkait untuk memverifikasi data lagi. Nah, jangan sampai masyarakat yang sebenarnya berhak itu tidak mendapatkan dan masyarakat yang sebenarnya tidak berhak malah mendapatkan. Jadi kebalikannya seperti itu gitu. Nah, terkait dengan beberapa permasalahan yang lainnya seperti jalan, itu kita sampaikan juga bahwa untuk jalan kita lihat nanti masalah prioritasnya. Karena dengan kondisi seperti ini, anggaran APBD kita lumayan tersedot untuk penanganan virus ini, ya kita lihat nanti yang mana prioritas gitu. Artinya kalau emang benar-benar jalan itu sangat rusak dan membahayakan bagi warga, itu merupakan catatan atau merupakan prioritas bagi kami untuk mengusulkan ada perbaikan. Jangan sampai kalau itu tidak diperbaiki, nantinya itu akan mengakibatkan, apa, berbahaya kepada warga kita. Sementara itu, anggota DPRD Banjarmasin Barat Gusti Yuli Rahman menghimbau warga untuk selalu mentaati aturan nang dikeluarkan pemerintah Kota Banjarmasin dalam menanggulangi wan memutus mata rantai virus corona ini. Politisi Partai Demokrat ini pun meminta pemerintah kota untuk memberikan bantuan pada warga nang terdampak virus corona wan pemberlakuan PSBB ini.